Nya PG, Archdeacon me Agago Archdeaconry. Myero ajolwu ki mar pa Kricito. Ka ajolowu, nongo alwongo ngat a kubo ki dano me bino cok bota wek wajol lok macego cego. Piny tye kot, ento pe watwero gengo lok macego cego wek otime. Ka pud wakuro wek anyut botwu, ok, jol tim ka dong anyuto. Lutic pa Lubanga ci dong wumedde ki tito lok pa Lubanga. Lwak Lubanga duc atamo pire tek me wan i bapo cingwa wek opwo wun Lubanga pi kelowa i kabedo man. Polere kit aneno okobo kwede, obino tic kwede leb aromo adek wek dano oniang aber. Obino tic kwede leb lango ma en atic kwede ni, otic kwede leb Acholi dang aber, otic kwede leb munu mere obino gwoko dano duc. To pi mano, pi laro cawa, en olego. Atamo kado dano duc tye, polere jo amito neno kom lyel. Do tamo ni oti wunu kede neno kom lyel kita me an amiyo directives ere kede ni jo ame poro neno kom lyel otamo ni Time plus funeral service i organizing wa wunu kana ber wek oti kede cawa ni me neno kom lyel. Olere in do ineno itemo bedo piny dang otic kede lines aryo ka lines acel laken rii balo cawa. Nongo jo aloko jo akobo tye abino mede kede kop. Tye awot iwot anyim. Amen. Okwayo ni Team wa me VIP, the VIP team, wun ibino tic wunu, ibino ya wunu amanno, aye te beya wunu inyime tutung iyene, tutu bota on my left. Ite beya wunu on my left, aye te goyo wunu kona, ite dwogo wunu amanene. Mono team VIP ame bino telo gini wi jo okene eka Alliance members of parliament te dong lubo korgi. followed by district chairpersons and then the district councillors duc kede LC3s duc polere dong political wings ada ngat ame bino telo yo otye geno imat minister polere imat minister in aye dong ibino telo wa yo. Yeah, before that gin ma gibitimo en aye ladit minister Obicito kong boyo Uganda flag i kom lyel kacel ki flag pa nrm ma minista aye obitimo kacel ki ki director me L plus Federal Service. So meno ka kitimo ci kit ma kiwaco ni dong wacako neno kom lyel. So wakwayo dong ladit minista me bino wek guket the Uganda flag kacel ki Flag me party nrm ka ma onongo en tye iye won kom me agago. Watye ka neno minister tye ka bino ki won ki MPs. Watye ki anywar Ricky Richard, Honourable David Lagen, watye ki Okot John Amos, District Speaker, watye ki mobilizer pa nrm ki dong dignities mapat tye kany. kacel ki Secretary Health Agago District gin tye. So watye ka lego lwak weng me a malo ka ma Watye ki Minister. members me dek bene pa party nrm ki coordinator pa party nrm i Acholi ma tye won kom pa party nrm me Gulu District Ladit Ocen James. Wherever you are please may you stand up so that we give our last tribute. Awal pe obedo dano ma lep, obedo dano mapek, dano mutiyo matek pi gamente. Myero wamiye worowa ki deyo ki awaka. Minista tye ka keto latam Uganda flag i wi lyel kacel ki MPs ki ludito madongo. Bandera dong giketo, bandera me lobo Uganda, bandera dong gimito keto flag pa party NRM nyo bandera pa party NRM. So ki nge ka inen dong kiketo bandera me party pa NRM ci dong Kit ma nongo gikwano ni wamedde ki neno lyel nongo lok tye ka medde anyim. Thank you so much, Honorable Minister. Thank you. Honorable Minister, Members of Parliament and the District Executive Committee of the NRM. So for Prime Minister you can even start now leading me cako neno wek jo me kulu bene dok gubin. I request you. So kit ma kitye ka neno lyel-li watye ki order me lokwa dok wene wakwayo ni ka inen kikete i protocol tim ber iti ki dakika ma kiwaco ka ikato Wakwanyo woko pi ki cwiny marac, but nongo wamito ni cawa ki gwoki. We equally have empty envelopes if you want to give condolence contribution to support the bereaved family or Central Organizing Committee for the decent send of our late father, you can pick with the MCs. Watye ki bar ca iromo kwanyo ne. Now lok me namba acel wubiwinyo ki bot family member kacel ki lawang litino acel ma ngeyo ni dong nongo family oyubo go. The first speech is from the head of the family and the representative of the children. Ki kore wawinyo jol ma a ki bot won kom acel me area ni. The chairman LC1 of this area. Ka won kom acel oloko, wubiwinyo history pa lato kit meno kwo kede naka kwone otum ki lobo kany. The brother to the late will give the life history. Ki nge wabilwongo won kom me Omot community. Wangene gin otiyo matek tutwal. I kare ma gin owinyo ni Muzee kwone orwenyo. The chairperson Omot community will equally give a speech. Won kom adek me Arum Sub County. Walego jo okene oa ki tung kuca wek owor Ospiro oyoro. Alego our ushers obin ominiwa kony kany. Wun wubedo tung kuca iten ma tung kuca ni owot bene i one line so that we move faster. So ki nge won kom me Omot community. Wabijolo won kom adek me Arum Sub County ka ma latone no en tye won kom adek bot ange ni office no dong. We eagerly invite the Chairperson, Acting Chairperson, the Vice to the late to give a speech. Wabijolo won kom me yub ma tin oguro lwak mapol adada ka The eni. Chairperson Organizing Committee who is none other than the District Speaker of Agago, Honourable Ojok Samuel Kitang will equally give a speech. Wabijolo lok macek ma ki bot representative pa NRM me Acholi Sub-Region. We will invite the representative of the mighty party NRM from the sub-region. Ka dong en otum, obijolo won kom abic me Agago District. Our chairman LC5 Honourable Leo Leonard will give a speech also. Ladit RDC me Agago District. Ladit Navingson Kidega or his deputy will give a speech. Wabijolo won kom, wabijolo Member of Parliament me Agago West Constituency Ladit Honourable Anywar Ricky Area Richard. Member of Parliament Honourable Anywar Ricky Richard miyo speech. Kingeyo Vice Chairperson to Acholi Parliamentary Group. Wabijolo ladit Minister ma en bene tye i kinwa kany. Ci wajolo mego Minister me lok. Ka Minister oloko wabi.